Tangphuru Amazon apps o. Amazon o 17 tarikh o rwmani order. Tini 27 tarikh wngkha, tini se mansio. Phaidi oro tamo tong khulogwi nailaigena. Ang tabuk khulogwi tongo. Tene tene. Si. Cha, tam nuk mankha chwng. Mobile o. O box o Honor 7X. Hinkhe phaidi chwng bono ta khulogwi nailainai. Khulogwi nailainai. Bisingo bini bahai rok nukjak. Tam tam man naigena bisingo. Sudo naidi tabuk. Tabuk khulokha. Yai! Sokpaikha. Sokpaikha, finally. Mankha ang tamni hwnkha blue color. Chajakgini blue color rwmani, blue color no sokpaikha. Hinkhe tabuk set to mankha. Bisingo tam tam man naigena. Box bisingo. Sim key. Sim inject key mankha kaisa. Mankha belai kheno solaiya bui bai. Kwtal style. Tai tam man naigena. Tai cover kaisa mankha. Warranty card. Tai charger. Cable charger. Cable charger. Amswk mano. Oho. Kunu kwrwikha. Headphone kwrwi de? Headphone kwrwi. Tabuk mano on khai nailaigena. Ei, on wngkha. Tabuk khwrwi. Tabuk hai khe naigena tabuk on wngkha. On wng tongo twrwk twrwk. Ting. Ei. Yes. Kaham no mankha belai kheno. Belai kheno tongthokha. Haiphano. Oro amswk 17 tarik simi naisingmang naisingmang 10 din, 11 din kakha, tabuk se sokpaisio. Headphone khe kwrwi. Headphone khe to kwrwi. Headphone ma painai ta. Kisa lerwi tongkha tamjani. Nimo kwtal khe hamya khopjak kana. O, hinkhe? Sim bo kwrwi. Sim bo kwrwi. Tonwi sidi.